Я в мир удивительный этот пришел Отваге и правде учиться. Единственный друг, дорогой комсомол, Ты можешь на нас положиться. Мы пройдем сквозь шторм и дым, Станет небо голубым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Грядущие дни, как во все времена, Недобрым метелем кружится. Родная моя, дорогая страна, Ты можешь на нас положиться. Мы пройдем сквозь шторм и дым, Станет небо голубым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Бүгүн биһиги ирэ-хоро кэпсэтэ, ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Биһиги Элгээйибит биир кырдьаҕас ытыктанар ыалыгар Сергей Егорович Марфа Марковна дьиэ кэргэттэригэр бу түгэнинэн туһанан туран этиэхпин баҕарабын, Сергей Егорович уонна Марфа Марковна бииргэ олорбуттара, дьоллорун холбоон олорбуттара быйыл бүөһүнүс сыллара эбит. Онон эһигини бу үөрүүлээх бырааһынньыкытынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Өссө да уһуннук дьоллоохтук олоруҥ уонна доруобай буолуҥ. Сергей Егорович улуус бочуоттаах гражданинын аатын сүгэр, кини бу кырдьаҕас комсомоллартан биирдэстэрэ буолар. Онон Сергей Егоровичка биһиги бу ыалдьыттыы кэлэн олорорбут диэн биричиинэтэ диэн бу оттон бастатан туран быйыл комсомол тэриллэн үлэлээбитэ аҕыһуон сыла. Онон Сергей Егорович эн бу комсомолга бэйэҥ эдэр саас сылларгыттан бу кырдьахха дылы үлэлээбит киһи буоларыҥ быһыытынан, сыһыаннаах киһи буоларыҥ быһыытынан эйигин бу бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бу бэйэҥ тускунан, бэйэҥ хаһан комсомолга киирбитиҥ туһунан, комсомол бу тэрилтэлэригэр үлэҥ туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсииргэр көрдөһөбүт. Мин Крестов оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан 1930 сыллаахха комсомолга киирбитим. Крестов оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан үһүс, төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан общественнай үлэ аан бастаан кыттыым диэн пионер баһаатайынан үлэлээбитим. Онтон оскуоланы бүтэрэн баран, Тойбохой оскуолатыгар киирэн үөрэнэн баран, Куокун нэһилиэгин Улус холкуоска итиэннэ Уруйаҥҥа да киирэн үлэлээн баран, хас да ааны төгүл бастакы ыһыах комсомольскай төрүттэ секретарынан үлэлээ сылдьыбытым. 1939 сылга баартыйа кандидатынан 1904 сылга баартыйа чилиэнинэн киирэн партия Сунтаар оройуоннааҕы кэмитиэтигэр помсекретарынан итиэннэ инструкторынан үлэлии сырыттахпына сэрии сылларыгар 1942 төрдүн үс сыллаахха комсомольскай тэрилтэ секретардара итиэннэ бастыҥ комсомольстар бука бары аармыйаҕа бараннар комсомольскай тэрилтэ ыһыллар кутталга тиийбитигэр партия райкомун бүрүөтэ миигин комсомол райкомун пиэрэ секретарынан рекомендуйдаабытыгар 1943 44 сыл бүтүөр диэри Сунтаар оройуонун комсомольскай кэмитиэтин бастакы секретарынан үлэлээбитим. Оройуон комсомольскай кэмитиэтин аппарата кыччатыллыбыта. Инньэ гынан пиэрэ секретары кытта учуотчук эрэ хаалбыта. Иккиэйэх буолан учуотчугунан Яковлева Ульяна. Ульяна. Ульяна Осипованы кытта иккиэн үлэлээппит. Хата райкомол бүрүөтүн чилиэттэринэн оройуон итиэннэ райком эппиэттээх үлэһиттэрэ киирэннэр олор көмөлөрүнэн итиэннэ улахан учаастактарга, нэһилиэктэргэ учууталлартан, тыа хаһаайыстыбатын испэсиэлистэриттэн испэсэлиистэриттэн ыстааты таһынан инструктордары тэрийэммит комсомольскай үлэни өрө көтөҕөр боппуруоһун туруорбуппут. Аан бастаан урут практикалана илик райком, комсомол райкомун бүрүөтүн миэстэҕэ Элгээйигэ, Сиэйэҕэ, Тойбохойго улахан учаастактарга таһааран комсомолга ылаттаан бастыҥ ыччаттары комсомол бастакы ыһыах комсомольскай төрүттэлэр секретардарынан оннуларыгар саҥа быыбардары ыыталаан бастакы ыһыах комсомольскай тэрилтэлэри тэрээһин өттүнэн бөҕөргөтүүнэн дьарыктаммыппыт. Сэрии сылларыгар бары билэрбит курдук үлэ-хамнас үгүһэтэ. Итиэннэ көрдөбүл даҕаны, требование даҕаны кытаанах этэ. Барыны бары фронт туһугар, барыны бары кыайыы туһугар диэн девиһинэн, лозунунан үлэлээбиппит. 1944 сыл бүтэһигэр комсомол райкомун аппаратын арыый сирдэппиттэрэ, иккис секретары биэрбиттэрэ. Иккис секретарынан Дьокуускайтан Баһылай Харанилович Оргунов диэн оттуурахтаах, үлэҕэ-уоппуттаах үлэһит кэлбитэ. Итиэннэ биир инструктор ыстаатын көрбүттэрэ. Онно Бэлгээйиттэн төрүттээх Петрова. Петрова Батина Руповна диэн инструкторынан үлэлээбитэ. Инньэ гынан түөрт буолан комсомольскай тэрилтэ үлэтин ыытан үлэлээппит. Онтон 1904 сыл бүтэһигэр миигин баттыына үлэ ыытар сыалтан бастаан аһыллыбыт Дьокуускайдааҕы партийнай оскуолаҕа үөрэххэ ыыппыттара. Ол мин оннубар биир бастакы секретарынан Аргунов Баһылай Ханыылович хаалбыта. Мин партийнай оскуоланы бүтэрэн баран Уус Маайаҕа партия райкомугар тэрийэр инструкторскай отделга сэбиэдиссэйинэн үлэлии олорбутум. Ол олордохпуна Аллаах Сүн байаҥкамаата Туруоҥҥа бэбиэс армияҕа барарга бэбиэскэ биэрбитин партия обкома партийнай каадырдары сохранигынан сыалтан миигин НКВД-га Дьокуускайга үлэҕэ ыҥырбыта. Инньэ гынан НКВД уорганыгар отдел борьбы с бандитством диэн отделга следователинэн итиэннэ уоппут уполномоченнайынан икки сыл үлэлээн баран Сунтаарга тиийэн кэлбитим. Сунтаарга кэлэн милиция отделын начальнигынан ананан баран оннук олордохпуна миигин Өймөкөөҥҥө ыыппыттара. Милиция отделын начальнигынан онно устаһыллаан баран Ньурбаа кэлэн милиция үлэлиир сырыттахпына тыа хаһаайыстыбатыгар республика уонна уруйа салайар үлэһиттэрин тыа хаһаайыстыбатыгар ыҥырыы буолтугар онно 1955 сыллаахха бу Сунтаар оройуонугар тиийэн кэлэн Бутукай нэһилиэгэ диэн уруккунан Сиэйэҕэ хомуньуус холкуоска итиэннэ бөдөҥсүйбүт хомуньуусум уола холкуоска хопкуос буолуор диэри председателинэн үлэлээбитим. Онтон отделение управляющайынан итиэннэ хопкуоска хаһаайыстыбаннай чааска дириэктэринэн комплекснай биригээдэ биригэдьииринэн үлэлии сылдьан 1969 сыллаахха пенсияҕа тахсыбытым. Пенсияҕа таххан бараммын аҕа сыллаахха диэри эмиэ ол-бу да үлэлээн баран билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олоробун. Биһиги Комсомолга үлэлиир бириэмэбитигэр, сэрии бириэмэтигэр биллэрин ордук комсомолстар активностар үрдээбитэ, дисциплиналара, бэрээдэктэрэ тупсубута. Итиэннэ биһиги саҥа мероприятиеннан диэн ааттаан холкуос оскуола оҕолоро холкуоска үллээһиннэрэ бэрээдэктээхтик итиэннэ тэрээһиннээхтик ыытыллар буолбута. Оскуоланы этэрээттэр диэн учуутал халамтатынан оскуола оҕолоро тахханнар холкуос производствотыгар от бурдук хомууругар, бурдук астааһыныгар улахан улахан көмөнү үлэни ыыппыттара. Оттон былыргы хомсомуоллар биһиги 1930 сыллаах хомсомуоллартан билигин аҕыйахтан хаалбыт быһыылаах. Онтон ыла ол билиэмэтээҕи хомсомуоллар туох да үрдээх активнайдык үллээбиттэрэ. Ол бириэмэҕэ тыа ыалын үксүлэрэ хотону кытта бииргэ олорор этилэр. Ол, ол иһин хотонтон дьиэттэн хотон араарыы, үөрэҕэ суоҕу үөрэхтээһин, ити итиэннэ туос табаарыстыбалары итиэннэ холкуоһу тэрийии үлэлэригэр комсомолецтар улахан активнай кыттыыны ылбыттара. Мин комсомол комсомолга итиэннэ партияҕа иитиллэн бу кырыырахтаах киһи син оттотук үлэлээн буруйга санаата түспэккэ билигин бу тоҕуһуоммар чугаһаан олорорбунан киэн туттабын итиэннэ баартыйаҕа итиэннэ хомсомуолга улахан махталбын биллэрэбин. Итиэннэ бу хомсомуол 80 сыллаах үбүлүөйүн тэрийбиттэрэ, оҥорбуттара саамай сөптөөх. Билиҥҥи билигин даҕаны ыччат тэрилтэлэрин тэрийии ыччаттары түмэн бу биһиги кэскиллэрбит буолаллар ыччаттар ыччат ыччаттары үлэҕэ тардан үлэҕэ түмэн итиэннэ кинилэр оттолоро үлэни тупсаран үлэлээһин саамай сөптөөх итиэннэ ыччаттар лиидэрдэрэ билигин үөскээн эрэллэриттэн улаханнык бу кырдьаҕас дьоннор биһиги үөрэ истэбит. Күндү Сергей Егорович, дьэ кэпсээниҥ иһин улахан диэн мал эйиэхэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр эйиэхэ бу Сергей Егоровичка, кэргэҥҥэр Марта, Марфа Марковнаҕа үчүгэй доруобуйаны баҕарабыт, уһун дьоллоох олоҕу, мэлдьи биһиэхэ бу маннык сүбэ-ама буолан үөрдэ-көтүтэ тураргытыгар баҕарабыт.